Imigero rero bifitaniye isano n'ibi vy'amahasa, aho bavuga ko Abarundi rero ngo bamye bemera ko umwana rimwe n'Imana, ariko ngo muko havuka babiri ivyo ngo vyava kuri kiranga, kuko bavuga ko Imana rimwe mbwikiragiramwo batatu, imaze kwigiramwo gutatu rero no kuvuga Imana Rugira, Imana Macumu, Imana Kabando, ngo ntiyorema babiri, ngo irema umwe canke batatu bajya witwa ubushuri, uko nayo nyene ngo irimwo abantu batatu. Ngo ivyuko rero havuka babiri ngo vyava kuri kiranga kidatumwa ko kuri batatu, ariko ngo ku mahasa kidahara, ngo bavuga ko amahasa rero vyava kuri kiranga. No mu kuyaramira rero, vyo kwaramira nibaza twarabisiguye. Kwaramira ni kujya gufasha umuvyeyi ko muri yibarutse baba bazi ko yarushe. Ngo amahasa rero ngo yakira kuvuka ni mu gashitahi wabo w'umugabo n'umugore, hama bashitse bakagabana abana, ni ukuvuga bukuru yagenda abi bugabo, hama butoyi nawe agatwarwa nabi wabo w'umugore, maze abo bana rero bahurira kuri nyina ngo bagiye konsa gusa. Maze rero ngo uko kwarama kugatwara iminsi myinshi, bavuga ko ukwezi canke abiri yoba yarahera. Uko bigenda kose rero, umuntu rero yamaze kuvyara baramukeza, bakamubwira ati simbimanga nkako. Barazirikana ko igise ari inzira iri hagati y'urupfu n'ubuzima, bavuga ko umupfasoni ashobora kubwirayo. Iyo rero umuvyeyi yibarutse hoho rero akibaruka amahasa, caba ari ikintu gitangaje, kuko urumva ko bemeza ko Imana itanga umwana umwe canke batatu. Hama rero baraheza bakamugemurira, hama bakamugenera amaturo, kuko yabashikanye ikibondo gishobora kuzirura kumbure umuryango n'ikibano, na cane cane ko ayo mahasa batigereza ngo no kuyabandirwa mu kuyasohora.